Tuaj ntsis txog tej teb chaws no ces cov me phooj ywg xav mus xav los chim lub siab tshaj plaws na. Vim rau qhov tias yus ib pliag ntsis xwb yus twb muaj lawm plaub tsib caug xyoo tuaj thiab tsis ntev ces twb dhau ib phaum neeg thiab lauj. Yus tig tau rooj pem no rau phaum neeg tshiab, lawv tau los saib tau los ntsia na. Muab xav los txog mas ua neej tsis tsim nyog kiag. Nyob zoo cov phooj ywg no, rov qab tuaj txog rau puag nram kws lub vaj hauj sam ntawm no. Ntawm no yog lub chaw hauj sam nyob lub tsev pem lub tsev hauj sam. Yav tas los kuv pheej xav hais tias ua cas yim Nyab Laj no yuav tuaj nyob tau lub teb chaws kho siab thiab tawm plaws ntawm zoov tej no ntsia ntsoov puag nram pas zaj, nram pas zaj ntsuab pas zaj dub no yom. Tab sis nug mus nug los no tuaj ib tug phooj ywg tuaj ntawm no kuv tias, koj lub tsev zoo kawg os, tias tsis yog hauj sam lub xwb. No kuv tias, u, es lub tsev ntawd tsev hauj sam xwb no, tias tsev hauj sam xwb. Kuv tias, u, nws yog ua cas tos kuv pheej hais tias ntawm tej no cas zoo nkaus li peb Hmoob zaj keeb kwm zaj lus nruas hais tias niam tij thiab tij laug tsis hlub, me tub ntsuag nim, lawv nim muab tub ntsuag taum xyuam txiv lawm, tub ntsuag nim chim chim lub siab, tub ntsuag ncig mus saum tej ntoo, ncig mus saum ntoo pw no ho hmo ntawd dais thiab tsov npua teb plis lawv nim los tham ib hmo lus nruas ntawm hauv paus ntoo no cas nim zoo nkaus li lub thaj chaw no li os. Tus Nyab Laj tias, es xwb nim muaj li ko, nej cov Hmoob lub keeb kwm tias muaj kawg mog. Peb Hmoob ces txwm ua ntsoj ua ntsuag, tuaj ntsia kiag nej lub chaw ntawm no ces thoob nkaus, ces kuv mam li xum qab mus pem no. Tos kuv pheej tias lub chaw no zoo nkaus li lub chaw peb Hmoob zaj keeb kwm, plis thiab tsov npua teb dais lawv los tham lus nruas no. Ob kws kaub kaus, nej ntsia mas khw nkaus tiag cov yawg. Khw nkaus li lub chaw kws npua teb thiab dais tsov lawv los sib tham lus tiag. Ntsia, puag tim tej yog lub pas thiab nram hauv yog lub pas, sab tom no lawv lub tsev hauj sam, sab saum pob kws kaub kaus quaj quaj ntawm hav zoov. Yav tas los kuv tuaj mas nas ncuav hoob twm mas quaj qis qos qos pem saum. Xav nqa ntxiab hlau tuaj cuab tab hauj sam ces hauj sam lawv li no mas ces thiaj li cia li saib tseg saib tseg. Kho siab Hmoob, txog tej txog nyuag nej tuaj de kaj fes ces nej nim tuaj ua puv teb puv chaw, tuaj ncig ncig tej chaw no tas, nej rov qab mus vaj mus tsev lawm ces tshuav tej chaw no nyob tau kab tsw sem quaj tau kho siab kab dab tsi los quaj tau kho siab tshaj plaws cov phooj ywg. Yav tas los kuv tuaj mas saum ntawd muaj ib tsob txiv nquab dais thiab mas noog mas coob tiag, coob sim ntuj tab sis nim no tuaj txog thiab txiv xyuas tas me nas me noog khiav mus liaj mus teb tas. Lub pas zoo nkauj no yog nyob rau ntawm tus dej Thuam Diam Ntoo Nais Npus na, Thuam Diam Ntoo Nais Npas, lub pas teeb thib peb nyob rau tus dej loj kawg nyob rau Nyab Laj qab teb na, tus no Xoom Ntoo Nais, tus Xoom Ntoo Nais. Puag sab tid ces yog Lam Dooj los cov phooj ywg, pem ces, pem ko ces Lam Dooj, Lam Dooj tas rau sab tid, sab no los ces Dab Noog no. txij ncua nrad tus dej los tshab ntawm dab no. Kuv pheej pom peb kwv tij Hmoob Nplog muaj tej lub pas tauv li no mas sawv daws mas muab tau ntses noj kawg kiag, tab Hmoob Nyab Laj nws tsis muaj peev xwm muab li as. Nyob ze ze tej ntug dej no tab twb tsis tshua muaj peev xwm tuaj muab tej ntses ko noj. Niam txiv kwv tij neej tsa leej twg xav tuaj ncig teb ncig chaw ces tuaj tej teb chaws no na. Tej teb chaws no zoo nkauj tshaj plaws. Nyob ntawm no, nyob rau Nyab Laj qab teb, tuaj ntawm peb tsev tuaj txog ntawm no ces nyuam qhuav li thaj tsam li 10 tawm kilomev xwb tuaj ntawm kuv tsev tuaj txog no na. Thaj tsam li 10 tawm kilomev tuaj txog. Thav tuaj tib pab tub hluas Nyab Laj coob coob tuaj nyob rau tim lub tsev qhov dawb liag txoj kev ntawd, tuaj zom lawv nqes nram hav, nram hav tas ntsuab siab siab. Hnub no poj niam tsis tuaj, poj niam nyob tsev zov tsev. Tsis txog tej teb chaws no ces cov me phooj ywg xav mus xav los chim lub siab tshaj plaws na. Vim rau qhov tias yus ib pliag ntshis xwb yus twb muaj lawm 40 50 xyoo tuaj ces tsis ntev ces twb dhau ib phaum neeg thiab lauj. Ces tej toj roob hauv pes no rau phaum neeg tshiab, lawv tau los saib tau los ntsia na. Muab xav los txog mas ua neej tsis tsim nyog kiag. Yus lub neej txom txom nyem yus peem peem tsiaj peem tua, khwv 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 yus laus tas, khwv yus laus tas, yus twb tsis tau diav qab zoo noj, twb tsis tau ib daim tshiab nrog los hnav. Tib pliag ntshis xwb yus twb laus tas lawm. Twb khwv tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb rau tej me tub me nyuam tau saib tau ntsia cov me phooj ywg. Muab xam los txog mas tsim tsim nyog yus los ua neej nyob ntiaj teb no lawm lauj. Koj kuv peb mas tsis tsim txiaj li lauj cov phooj ywg lauj. Leej twg khoom ces ho tuaj ncig tej teb chaws no thiab, sim yus tus hlub tuaj pw tej voov no, tuaj pw tej voov no thiab tuaj nyob ntawm tej lub chaw kab kab siab no ib zaug thiab thiaj tsim nyog cov phooj ywg. Tau kuv tuaj ua si kuv pheej tuaj ncig ntawm tej no xwb los tuaj ntawm tej no yog nws tsis sau nyiaj cov phooj ywg, tuaj ntawm tej tsis sau nyiaj. Ces tuaj nyob ntawm tej no kab siab lug, neb puas hnov kab quaj zom zaws no. Tseem hnov nas ncua hoob twm quaj qe qe qoos qoos qe qoos qoos puag pem saud tuaj. Neb puas hnov saum lub roob ko mas nas ncua coob ib sim ntuj los ib sim neej los. Nyob ze tsev hauj xam kawg kiag, tias lam nyob deb zog nqa ntsis hlau tau cuab ces, nqa ntsis hlau tau cuab ces tau ob peb teem qab cov phooj ywg. Ntsia mus ntsia los lub nkhib ntoo zoo nkaus li thaum ub ntsuag tuaj zaum ntawd, npua teb thiab dais thiab tsov lawm nim los tham pem luj loog luj loog ntawm tej no du lug ntawm tej no. Npua teb tias, kuv mus txhom txhom tias nim pom tej caj kub nyob tias, yog txog lwm hnub tias kuv laus no kuv muab caj kub ntawd muag no. Dais tias, kuv mus ntxawm ntxawm roj tim Hmoob thaj teb os, tim mas kuv nim pom ib lub raj ntaub ib lub raj xyoob los sis dab tsi mas tshuab ib zaug mas nim tawm npaum twg, tiab npaum twg tsho los tid tias tid nim mus pom ib lub qhov dej, tid nim daus ntxuav tid lub qhov muag no, tsis pom kev tuaj. Tsov tias tsov mus tom Hmoob Nyuj Laus, tsov txog tim lub qab tsuas mas muaj ib nkawm khau nyob tid mas nws saib tsob txiv ntoo nkawd ntxim ntxim tshaj plaws nyob lawv daim teb uas lawv tsis tu. Ua txiv mas tsob no mas txiv ntxim ib sim neej no cov phooj ywg lauj. Nej puas tau pom dua tej tsob txiv txiv ntxim npaum li no? Kuv twb tsis tau pom dua thiab a. Txiv ntxim ib sim neej cov me phooj ywg. Cov no ces cov me phooj ywg, peb xyoo no tsis tshua muaj nqe lawm. Nej ntsia txiv tsob saum no mas txiv ntxim ib sim neej lauj. Txiv ntawm no, ntawm no mas txiv ntxim ib sim neej. Rau phab tom no tsis tshua ntxim. Cov no mas thaum ntej mas 1 kis lus no kuj yuav 40 tawm txheeb, ho cov zoo zoo mas 80 tawm txheeb, 70 tawm txheeb na cov no. Tab sis ua mus ua los ces pheej pheej yig 1 kis lus tom qab no 10 tawm txheeb ntawd yom. Kis lus 10 tawm txheeb tab sis nim no tseem nyob tus nqi thaj tsam 10 tawm txheeb ntawd. Yam no mas lawv muab coj mus ua ntau ntau yam kawg kiag. Yam no lawv muab tshuaj ntxuav qhov muag, ua tshuaj noj tsau plab, ua tej qhaub noom qhaub cij los lawv kuj muab cov no ua kawg. Txiv ntxim ib sim neej lauj, ua txiv txiv ces tsob no txiv ntxim ib sim neej. Yog tias cov kws luag tu tu no mas kuj yog lawv rau chiv rau txhua yam txhua tsav rau thiab mas no, tab tsob no twb tsis rau ne. Tsob no twb tsis rau, nej ntsia ib chim no ntau ib sim ntuj ib sim neej li no. Ua txiv ntxim mas txawm ntxim yog npaum no xwb. Ntsia qhov twg qhov twg los txiv tag nrho. Kuv mam coj nej mus saib tsob txiv puv luj kws txiv zoo zoo tom no thiab. Tsob tom no los txiv zoo tshaj plaws. Tuaj txog peb teb chaws no kab tswv sem kab dab tsi quaj zom zaws kho siab tshaj plaws lawm. Coj nej mus saib tsob txiv puv luj, tsob puv luj nej ntsia txiv zoo tiag. Tsob puv luj no mas tsis paub yog puas tsawg lub li los cov yug. Txiv kiag ntawm lub chaw kho kho siab no thiab ces ntsia iab oo zom zaws. Kuv mam coj nej, peb taug txoj kev no mus rau puag nram lub pas dej mus nram tej chaw kho kho siab nyob ib pliag nram tej cov phooj ywg. Puas tau muaj leej twg tuaj txog tej teb chaws no los? Tej teb chaws no ces tuaj txog ces yog cua tuaj ntxias zias, me kab tswv sem quaj zom zaws. Ntawd no coj mam coj nej.